Nalango sa mea lavoto, autura ni tailebu, ngoma, awai tu ngai malake raki. Ando tali tawali untuk warna na radio Fijuan nanto bibi. Ya wasare motivu ya mai saru lotoka ando tali takana warna na radio Fijuan. Bula nalango peni waktu tiga batulu lomba ando tali takana warna na radio Fijuan nanto bibi. Na radio Fijuan nanto bibi tinabonga ni BNN. Ni sambulu binaka se ko ngo na bole leka ni no de tukutuku na mbungi ndai kata ni kuona kena beital no taki na bokata taki ni Covis Communication ena no bonua ela beto Dr. Biman Prasad manitoni beisanga na mosoni kero ni bangole kina sotel ni tubutuba nando na $1 million mbito patiti ni matini tu membalata na benga rabi ni Covis Communication tukono Prasad ni tukutuku ni tukubua eso ni tukutuku lagobata ke ni bokandindina eso me bandita kakina ni tamba ni tukutuku ongo na Covis Communications endo sioba na benga rabi ni ndora bonua ta kosa na minista ni tamba ni tukutuku o Aya Said Kayum ni kakaya be Dr. Biman me toka nga na bonua e moso ni taka o yana kena potumburi se lutu na ilabo bangolei kino Covis sangati na mosoni o ya mai berto e tinika lima ka tolu sabulkandua e rabondo nuya bito pakatiti na matini tu e $2 million membalot na benga rabi ni Covis Communications. Ruimbimbi na kena sema kena satellite na benga rabi ni digital television. Ngoni tukutuku bakanditaka ni kuwa o Aya Said Kayum katomana ni bito pakatiti na matini tu e $1 million membalot na kena tara na tawa kena satellite space. E kai ni ngoe ndua na tikina bimbi balot ni rao ni sema tikenda keda na leno nungo vitali na ndundi bonua e rambula kina. Na maki mena teki butoruba kia na Disemba na benga rabi ni digital television. E ono na channel e na bakaruta ki wale siang ni nduana ilabo e labaki membaleta na kia na wangataki na benga rabi ni digital television. Rato tonga abate ndo na ibola na isonga ni gasnibuli e na nondo bonua kena isonga ni gasnibuli taukei kasanga tikina na bakatulewa ni ministry ni buli. Koto na bonunui ni na reida na ministry ngaraba na biba takataki e na nonda bonua na tikino ya. Sai ni marutaga ni songa ni gasnibuli na kia na mbiu e ndoni tubutuba mai na ministry mera sai ni takatodoko na permanent staff na 5 na mbaki o katiba kontaraki ni mbera ni rabaka yokoka e na tumbuni sau. E na ndoni bola dhingomi o ya kevoka e sianga ni sanitaki na kontaraki ia e na sianga ni tumbu na kenri sau. Na tukutuku mana songo e rua o ya ni non rabaka ukawote na gasnibuli mera sanitaka na kontaraki e na kena i wale bou ngo e sangata na lao bakakina na ibaga rauni takataka e bakanditaka o chonu samate na ministani biba takataki ni satiko na arbitration na kisio ngo kina gito sabaro tagitu wabinaka na rara na subrel may lambasa membalata na kena na ngarabi kina na sotsota ni Battle of the Giants na maki menagibatabari ni mataka na kena bakabinakataki na rara ni mbera ni nangai soli kini songo ni soka ena nonto benua ena tigo ngito ena bakarombu kongo maida bekir na boleleka ni nonto tukutuku na kene kuri e rauni na sema na steseni na radio Fijuan Kinambula FM ni bwading vinaka Koromurlemu do aleke na station na Bula FM do aleke alanga na yawo na isala bilao Bula FM namba 2 na serre Narango pinesiwo ngano ni bukutele do tal takawale na waronga na Bula FM go singa toka Bula FM namba 2 na serre Bula FM namba 2 na serre